Shvngbeí Gvray mòngzv̀r lòng nvng shiqshàn we jejú vtoshì lì lúnnøng. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray svng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 23 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní íe. Wekà Yesuí koqcv́nrì svng, ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, mvgàm tiq gǿ muqlàng móngdàn svng gùnglv́m nø vtv́ngshaq rvzaqe. Ngàí rá v̄la nìni, mvgàm tiq gǿ Gvray móngdàn svng gùnglv́m lòng nø golá uq tiq go sùngmè shvni hwáng taq léshìlv́m lòng mvdv̀m té rvzaqe wae. Kà yalòng koqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq vtv́ngshaq kèní dá mì nø, wedø í nìnø gø̀nshaq nø kagǿí lún daq ma wae. Yesuí angmaq svng dvjaqò sórí vsvng dang kèní nø wá mvngutshì, Gvrayí nø pà gø wá dá ngòe a lòe. Wekvt Piter vtv́ngshì nø ang svng, èyà ngò, nøngmaqí nø vl dv́ngte cā là ngì nø nà mèpvng cà nì we íe. Íni nøngmaq dvpvt pà èv́la dáì ma a lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí namaq svng v̄la nìni, ngà mèpvng ècv̀nshà rì namaq nø í dv́ngte svng angshv́r dvcøp vdv́ng daqò rvtø̀ taq vsvng angcè pè ngà nø brimbrím shór dvgùng vl we koqkv́m rúngtv̀ng taq rùngdang dvgvp namaq gø welòng døni koqkv́m rúngtv̀ng 12 lòng taq èrúng daqnøng nø Israel 12 dvgø̀ng svng kàrè wv̄na lóngnønge. Ngà bø̀ng dvpvt chø̀mrì, angnv̄m angchvngrì, angpè angmè, angcǿ angcèrì nvng rvmárì là ngò gǿ nø angyá dvtv̀ng lú nò nø wemvdv̀mø dvciq lvpat gø̀nshaq gø lúnlv́m íe. Iwe nv̀mlatrì mv̀ng nø lv̀ngdø̀mrì ív̄me, lv̀ngdø̀mrì mv̀ng nø nv̀mlatrì í longe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí pvlacè ìshøt vtoshì lì lúnnøng shvngbe svng oqà.